Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan lur, enak, asik. Itu baru batul. Apa kabar pasukan-pasukan Bang Pi? Semoga sehat-sehat selalu, semoga everybody in the sky of the week. Enak. Sebelumnya minta maaf karena paling lama katong seng biking video. Jadi, kali ini katong akan kembali nge-react video-video yang, apa, yang lucu-lucu, yang unik-unik yang ada di TikTok. Langsung saja katong check it out. Itu baru batul. Sepertinya ada yang kurang. Tapi apa ya? Bentar. Itu baru batul. Katong lanjut, gaskan lur. Enak. Asik. Uhuh. Enak. Asik. Enak. Ajar kaka. Mempertahankan Indonesia, isi. Next. Coba, kaka. Coba, kaka. Coba. Tarek itu, kaka. Tarek dia. Pegang bae-bae. Pegang bae-bae, lalu kaka tarek pelan-pelan. Ayo, pegang dia, kaka. Jang bantu, jang ada yang bantu. Jang ada yang bantu. Oke, bisa, bisa, bisa. Iya, iya. Sedap. Lalu, oh, lanjut lagi. Oke, lanjut lagi. Sini. Sorong-sorong, bangku kacil, sorong-sorong, bangku kacil. Bangku panjang sudah punah. Oke. Lanjut terus. Jangka, jangka. Asik. Luar biasa. Kita next saja. Nah, ini parah nih. Botol. Makan. Tenang, tenang. Ini parah nih. Ini parah nih. Ayo, ayo, Nek. Hantam. Hantam, Nek. Ini parah nih. Ini parah nih. Jangan menyerah, Nek. Hantam terus. Mantap. Lanjut ke next. Hiu, hiu, cukurukuk, kukru, kukru, empuk jeru, empuk jeru, empuk jeru, kuk, empuk jeru, kuk. Pulang kampung lah gaya-gaya cengke. Tetap fokus, tetap fokus, nah, tetap fokus. Tetap fokus, tetap fokus, eh. Tetap fokus. Sepertinya nih, antua yang pertama tadi dendam. Coba ulang satu kali lagi. Perhatikan. Perhatikan, perhatikan. Nah, perhatikan. Dendam Anda. Anda dendam Anda. Next saja. tidak kalah lucu, habiskan mereka. Oke. Yang tahu, coba. Pica dagu. Ini kemarin bisa lewat. Ulir, ulir sepedanya, ulir. Ulir sepedanya, ulir. Ya. Susah. Ini bisa nih sepertinya. Gaya batu sao. Coba, Bos. Coba, Bos. Nah. Kali ini pasti bisa ini. Kali ini pasti bisa ini. Bisa nyemplung maksudnya. Sudah. Jago ini. Ini jago. Suka barenang di, apa nama sana nih? Tapal kuda. Pernah menancapkan duri tajam, tak lekang dalam ingatan. Kini kau pergi, meninggalkanku begitu sulit. Begitu sulit. Mo nae di bawa nona, nona tu musti di atas. Supaya sadap. Maksudnya, posisi di atas itu tadi nona musti posisi supaya ambil hadiah-hadiah tu akang pas deng kode. Naik saja. Boleh. Boleh, boleh. Kreatif, kreatif. Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Kreatif juga. Kita berikan aplaus. Lombok masu perut, awas, hati-hati, jangan sampai tersungkur, Bang. Oke. Baru bilang. Baru bilang su tersungkur. Baru bilang tacungkel. Hiu, hiu, cukurukuk, kukru, kukru, empok ceru, empok ceru, empok ceru, kuk. Ini ada mo bakalae deng sapa lah? Iyo. Iyo, iyo. Iyo. Jago. Jago, jago, jago. Jago skali, jago skali. Fix. Anda pemain, maksudnya pemain bola. Oh, menangislah, kan kau juga manusia. Mana ada yang bisa. Dong pung tangan tuh kan masih ada, kenapa seng pake tangan langsung gitu? Begini nih, gamang paskali. Yang model begini ancor pasti sudah ini. Pasti, terakhir-terakhir pasti ancor. Sudah tahu ini pasti terakhir ancor sudah. Nah, ini gejala-gejala yang kurang bagus. Oke, jadi bagitu saja katong punya konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga dapat memberikan penyemangatan yang luar biasa di hari-hari yang indah ini. Asik. Sampai baku dapa kembali dengan video-video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subrek. Oke? Oke, guys. Oke, guys. Itu baru tuh.